Mereka yang lahir di istana dan makan dari piring emas tidak akan pernah mengerti perjuangan seorang fighter yang berburu di alam liar. Beda didikan, beda ilmu, beda tempat, berbeda pula cara adaptasinya. Meskipun begitu, tidak semua raja dulunya seorang pangeran. Ada raja-raja tangguh yang terlahir sebagai rakyat biasa, tapi mampu mendirikan kerajaan yang kuat berkat kerja keras dan dedikasinya. Jadi kalau kamu sedang berjuang dari nol, ingatlah, bukan tempat lahirmu yang menentukan takdirmu, tapi seberapa besar usahamu untuk mengubahnya.